¡Buah! Ferrari Portofino. ¡Qué bonito es! ¡Qué bonito es! Bueno, ha vuelto a nuestras instalaciones este cliente, que como bien sabéis, hemos metido un servicio nuevo que es el detailing. Se quedó tan contento que al final tienes un vehículo exclusivo y quiere una iluminación exclusiva. En este caso hemos apostado con los técnicos a hacer algo muy sutil, muy limpio, simplemente un poquito en la consola central, ya que es un vehículo muy exclusivo, rojo, pues le hemos dado ese toque rojo en el interior que, bueno, sin más, espero que os guste. También comentaros que gracias a vosotros seguimos en ascenso y seguimos implementando nuevos servicios, con lo cual estamos muy contentos de que nos sigáis, de que nos deis vuestras opiniones y sobre todo de que estéis siempre a full con Madrid Audio, o sea que venid a vivir la experiencia Madrid Audio. Bueno, ya tenemos terminado nuestro Ferrari. Lo que os decía, le hemos hecho una iluminación, en este caso es RGB, como bien sabéis, los que nos seguís, que la manejamos a través desde el móvil, ¿vale?, de una aplicación. Podemos elegir el color y la intensidad que queramos. En este caso, rojo Ferrari, pues rojo iluminación. Sin más, pasar a disfrutar esta maravilla. Adelante.